aga on sellest juba . Live on custom live streaming service , okei . hea küll . väga vahva , hakkame siis aga peale . ja , tere tulemast taas kord jälle , kell on kaks . täna on neljapäev ja täna on eelviimane saade , meil sellest viieepisoodilisest podcast'i seeriast . mina olen Kris ja ma tervitan sind järjekordsesse biohäkkimise saatesse , et möödunud kolm saadet siis on veel selja taga , neid on võimalik järgi kuulata endale meelepärastest podcast'i platvormidest ja samuti tegelikult ka Kris Kala Youtube'ist näeb siis videopilti , mida sa näed ka hetkel siin ja samuti siis sama live , mida sa hetkel näed , see tuleb kohe läbi Facebooki ausad mehed lehekülje ka nähtavale ja saadavale . nii et selles mõttes on tipp-topp ja sa saad ilusti kõike järgi vaadata ja uuesti üle kuulata , kui midagi jäi segaseks või tahad lihtsalt endale , nagu öeldakse , kordamine tarkuse ema , siis korrata . aga esimeses episoodis rääkisime siis meestest , teises rääkisime naistest ja mõlema esimese saate fookus oli siis vastavalt soost lähtuvalt vormis olemisele , hea väljanägemisele ja eelmises siis kolmandas selles podcast'i seerias me rääkisime intervalli paastumisest ja selle kasuteguritest meie kehale ning elule ja täna siis võtame ette sellise asja nagu vitamiinid , mineraalid , toidulisandid , stiimulid ja kuidas kõiki neid siis kasutada või mitte kasutada selleks , et olla optimaalne mina , optimaalses kehas , töötavas , funktsioneerivas kehas . Eelmises saates ma korra jagan ka ekraani , eelmises saates tegelikult nii , share ime ka kohe , nii nüüd te peaksite nägema . noh , nüüd te peaksite nägema minu ekraani korra siin . eelmises saates me rääkisime siis intermittent fasting ust ja siinkohal on hea siis meelde tuletada ka , nii , et ma panen endale hääle kinni , nii väga hea . kas meil on 14 inimest juba ruumis või ? väga tore , nii ongi . et eelmises saates oli jah , see intermittent fasting ja siis Siimul on ka raamat nii eesti kui inglise keeles olemas täiesti metaboolne autofaagia . ja nii nagu siit lugeda võib , siis on raamatu siis alapealkiri on Practice intermittent fasting and resistance training to build muscle and promote longevity . et kindlasti seda endale vähegi võimalik on siis soetada või kuskilt , ma ei tea , kas raamatukogudes , Siim , kas raamat on juba saadav või pigem ainult müügis ? Ma ei usu , no okay. Vähemalt seal nagu seal selles rahvaraamatukogus peaks vist olema vähemalt okay. See nagu e-variant , e-raamat . okei , et kui vähegi võimalik on , siis kindlasti võtke endale see , mul endal on see praegu veerand on loetud ja noh , infot on palju ja võtab natukene aega seda kõike implementeerida ja endale meelde jätta ka . aga kindlasti soovitan need e-raamat , mis läheb siis tänase saate juurde osaliselt , on siis immunity fix ja tegelikult sul on ka mineral fix , mida mul siin praegu lahti ei ole . voh , siinsamas paistab juba . et on immunity fix ja mineral fix ja täna me siis keskendume enda saates rohkem siis ka sellele mineraalide nii-öelda poolele , vitamiinide poolele ja mis tegelikult on ka seotud siis meie immuunsusega , aga paneme siit stop share . tuleme selle saate juurde tagasi , nii . aga ühesõnaga , lähme siis kohe siit tänasele mõnusa selle vestluse juurde ja ma küsiks aluseks , Siim , sinult sellist asja , et selle ei pea pikalt peatuma , sest et see on väga tuline teema , Covid , täna algasid uued piirangud , eks ole , me ei räägi piirangutest siin , aga mis ma hakkasin mõtlema siin üks päev seda kogu see info sees olles siin , meil on see pull poolteist aastat kestnud , eks ole , see nali siin , mis toimub ja on ta tõsine või mitte tõsine , kui tõsine ta on , see on igaühe indiviidi otsus , on ju , kuidas keegi sellesse suhestub ja sellesse nakatub , mitte nakatub , aga me räägime ikkagi , väga palju räägitakse sellest , et tuleb ennast siis vaktsineerida või siis ennast , ma ei tea , mis iganes muud viisi teha . tegelikult mina usun ja ma arvan , et sa oled nagu kasvõi mingis mahus samal nõul , panen kohe , sorry , panen selle meili kinni , samal nõul . et tegelikult me võiksime ju hoopis sellise haiguse või sellise viiruse pandeemia puhul rääkida tegelikult ka sellest , et ma ei tea , kas see täis tervislikust toidust , eks ole , mineraalid sisse endale saame toiduga või mida me ei saa , vitamiinid , mida sisse endale eraldi võtta , et üleüldises pildis seda immuunsust turgutada ja võib-olla siis ka , kui sul on juba niigi hea immuunsüsteem ja üldse tervis , siis seda ka võimendada või hoida .
et mis sa siinkohal arvad, kas noh, kui palju on see viirus näiteks seotud immuunsusega, kas see lühidalt öeldes, kui sellest äkki uuri natuke lugenud kohta võibolla, või pigem on see, et noh, täitsa nagu eraldi laiali jooksu teema? No see mõttes, et sinu immuunsüsteem, kui sa siis puutud kokku mingi viirusega või siis kas või bakteriaalsete infektsioonidega, et siis immuunsüsteem on ikkagi see kõige esimene asi, mis sellega tegeleb ja mis määrab ära ka siis selle infektsiooni tõsiduse ja siis tulemused. Selles mõttes, et sinu, jah, et sinu immuunsüsteemi tugevus või selle tugevuse tase on jah, siis kõige tähtsamad asju. On kindlasti ka olukordi, kus siis terve inimene jääb haigeks ja võib kogeda nagu päris halvasti seda, aga enamasti on siis, et mida halvema tervisega sa oled, mida rohkem sul neid siis neid kaas haigusi on, seda siis halvem olukord ka on. Et nagu see on päris nagu siis päris kindel nagu vähemalt siiema on juba teada, et see on nagu vastab tõele. Ja see ka, et põhimõtteliselt, ja kui sul oled siis nagu tervema siis ainevahetusega, tervema kehakompositsiooniga, üldiselt tervem inimene, siis sinu see nakkuvusoht on natuke madalam ja siis ka levitamine on väiksem, et sa põded seda kiiremini ja sa levitad vähem seda, et võrreldes siis inimestega, kes on ülekaalulised ja kellel on siis halvemad, nii-öelda need kaashaigused, metaboolne sündroom, diabeet, südamhaigused, sellised asjad, et nemad siis ka siis levitavad seda viirust natukene kaugemale, et nagu nende kehas siis see viirus suudab kauem siis pesitseda ja siis tänu sellele levitavad seda kaugemale ka. Et noh, kindlasti on, ma arvan, et vaksiinide poole pealt, no see on jah nagu väga controversial teema, aga ma arvan, et osane populatsioon ei ole täpselt kindlasti kasuks, kui sul on siis nagu mingi immuun kompromiseeritud või oled vanem inimene ja kellel on siis ka mingi teatud need kaasaigused, siis nendele võibolla kindlasti tuleb nagu kasulik. Aga jah, selle üldise vaksineemilise poole pealt on jah see, et see nii-öelda ei pruugi ju, me ei tea, et nagu see töötab või mitte, et nagu tuleb välja nagu vähemalt nende paari nädala jooksul on küll välja tulnud, et isegi kui sa oled vaksineeritud, siis sa saad ikkagi selle nakatuda ja saad seda teistele ka legitada edasi ja sul on vaja uusi shotte võtta kogu aeg, et nagu, et jah, see on nagu, et nagu me ei ole väga kiiresti nagu siis tahetakse seda välja levitada vaksiine ja asju, aga see ei nagu siis ei taga selle pandeemia lõppemist, et nagu see on lihtsalt üks nagu siis võitlemismetood, aga see ei, me ei tea, kas see töötab nagu vähemalt nii. Täna veel vähemalt ei tea, jah. Ja. Okei, aga immuunsuses, kui me räägime, võtan selle korras siit kinni sellest uuesti, enne kui lähe mineraalid hästi juurde, et üleüldiselt laastust, kui me nüüd jätame toidu ja vitamiinid välja, siis millega võiks inimene ennast täna näiteks immuunsust turgutada? Ma ei tea, kas ta siis, noh, me oleme siin rääkinud kuumatundlikkusest, eks ole, või kuuma nii-öelda praktikast, külma praktika, ma ei tea, külma tushid või jäävannid või meres ujumine, eks ole, see talisuppemine või mis see veel võiks olla, mida sa oskad soovitada, mis kindlasti, noh, mida saab raupolt nagu suures laastus inimeste soovitada, mis igal juhul teeb pigem head kui kahju? No kõige tähtsam või kõige tõhusam lihtsam viis, mida asi, mida teha, on lihtsalt liikuv eluviis, et teha mingil moel siis füüsilist tegevust. See ei pea olema mingi intensiivne tegevus, lihtsalt isegi, noh, lihtsalt ringi liikumine, see ka aitab sul, lihtsalt aitab sul neid tervisenäitajaid parandada, aitab kehakaalu ohjeldada mingil määral ja see liikumine ise ka siis soodustab immuunsuse siis järelvalvet, et sinu immuunrakud muutuvad rohkem siis valvel olevaks, et nad siis hakkavad nagu erinevaid neid sissetungijad rohkem märkama ja ka need siis naturaalsed tapirakud tõusevad füüsilise tegevusega ja valged verelibed tõusevad füüsilise tegevusega. Sa alandad siis ka selle immuunsüsteemi ja siis koormat, et sa vähendad selle koormust sellele immuunsüsteemile, siis sa siis sinu põletiku tase on madalam, kui sa tegeled füüsilise tegevusega, sinu veresukkur on madalam ja kõik need siis võtavad selle immuunsüsteemilt seda koormust vähemaks, sest sinu immuunsüsteem on üks nii-öeldes süsteemidest sinu kehas, mis toimivad, on ka teisi süsteeme ja need kõik nõuavad ka nagu mingil määral ressursse, nii toitaineid ja mikrotoitaineid ja sellised asju ja need, kui sa siis immuunsüsteem peab või siis teised süsteemid nõuavad neid toitaineid endale, siis immuunsüsteemil on läheb nagu vähemaks. Et jah, füüsiline tegevus siis nagu parandab sinu üldist tervist ja vastupidavust. Lisaks sellele ma arvan, et noh, Eestis vähemalt noh, see päikesvalgusega on natukene nadi, aga
aga see päikese valgus on ka siis üks, sest D-vitamiin on nagu üks kõige tähtsamaid hormoone, mitte just nimelt hormoone, aga lihtsalt nagu siuke toitaine, et see on üks kõige tähtsamaid, siis väga tähtsad funksioone on kehas sellel ja isegi mitu sada siis sügest erinevad funksiooni vajavad D-vitamiini, et immuunsüsteem vajab seda, hormoonid vajavad seda, siis sinu ööpäevane kell vajab seda, ainevahetus vajab seda ja nii edasi, et see on lihtsalt väga tähtis nagu saada seda, et kui sa oledki pidevalt siis, selle üks, arvatakse, et üks põhjused, miks siis gripihooaeg kipub olema siis pimedatel kuudel ongi lihtsalt selle D-vitamiini puuduse tõttu ja ei ole nagu nii palju päikese valgust. Ja jah, see on nagu siis, mida võib, oleks vaja siis maksimaliseerida vähemalt nagu nii kaua, kui seda on veel. Et kõige loomulikum viis siis D-vitamiini toota ongi päikese valgusest, et siis sa saad selle nagu õiges spektrumis ja ütleme, toidu selle lisandena või toidu lisandena võtmine on ka nagu okei, aga siis peab olema ka siis teadlik teistest toidu lisanditest, mida sellega kombineerida. Ja kui sa võtad ainult D-vitamiini, siis väga, väga suures koguses, nagu mingi paar tuhat seda rahvusvahaliku ühikut, siis sa saad nagu selle väga suure koguse ja sinu, siis vereringusesse jääb see mingi määral paiknema ja sul on maja selle D-vitamiini tegelikult siis suunata õigetesse kohtadesse, nagu luustikusse ja talletada seda. Ja selleks on vaja siis ka teisi toidulisandeid, toitained nagu siis magneesium ja K2 vitamiin. Et nagu need, kui sa võtaksid nagu D-vitamiini toidulisandena, siis oleks vaja ka siis magneesiumi ja K2 vitamiini võtta sellega koos. Et siis tagada selle D-vitamiini õiget talletumist. Et muidu see üleliigne D-vitamiin võib ka olla siis nagu, võib mingil määral siis kasifitseerumist soodustada, mis on siis nagu südame haigustele nagu kahjulik. Okei. Me juba lähmegi siin selle sama teemaga keerulisemaks just selle koha pealt, et kui palju tegelikult tuleb mingid asju korraga süüa ja samal ajal süüa, et nad üksteist toetaks või siis üks M-kum, mõni vitamiin siis saaks nii-öelda oma täis potentsiaali ära kasutada selles või keha saaks täis potentsiaali ära võtta sellest sisse või asjast, et see on väga huvitav ja kui sellega ei ole varem ise kursis olnud, siis tegelikult noh, ei eeldaks võibolla või oskaks isegi arvata, et ma pean mingid asju koos võtma, et tavaliselt ikka arvad, et võtan nüüd seda X asja või seda Y asja, siis selle piisava tegelikult koos võttes, siis me tegelikult aitame ja teine kord ka koos võttes, siis tegelikult ka pärsima, kui võtame vales asju korraga, et selle me täna jõuame ka. Aga puudutab korraks stressitaset, et sa kirjutad raamatuga stressist tugevamaks, et kui kehas on kõrge stressitase ja just nimelt pikemat aega ja kui kuna stress on seotud mingi määral ka, eks ole, seedimise või üldse metabolismiga või üldse meie maoga või seedelukonnaga, siis kas mis aitaks siin kohale, kui tõesti inimesed, näiteks me rääkisime eelmises saates ka, eks ole, kui inimesel on seedimise probleem, siis sa mainisid ka stressi selle, et kuidas siis nagu seda tasakaal leida, et kuidas seda stressi endas vähendada, sest et ilmselge ka stress täna, kas või neemis me siin mõnes hetkes juba käes on, mõne jaoks on piirangud stress, eks ole, mõnel on maski kandmine stress, mõnel on see vaksiin stress, mis iganes veel ja paratamatult inimesed on pidevalt nagu sellise nagu ärevus all, et kuidas see tegelikult mõjub ja kuidas seda siis võibolla tasakaalustada või kontrolli alla võtta, ma päris nagu endast tuksi keeraks sellisel ütleme, keerulisemal perioodil kui pole muus elus. No üldiselt üleliigne stress on siis immuunsusele kahjulik ja nõrgestab immuunsüsteemi ja soodustab siis haigestumise riski isegi tavalisse nagu grippi või tavalisse külmetusse. Selleks nagu mida teha selle jaoks, et mingil määral nagu stressi ei saa täielikult vältida, et me kõik kogeme mingil määral stressi aegajalt, aga no samas ka stress on väga subjektiivne, et jah, osad inimesed siis mõtlevad asju hullemaks, kuna tegelikult on ja siis tänu sellele sa tekitad endast suurema stressi reaktsiooni, et see on psühholoogiliselt, su aju ei saa nagu siis aru, kust see stressi allikas tuleneb, et ta tajub ainult siis seda, mida see enda ajus nagu siis ette kujutad, et kui ütleme näiteks, et sa istud siis kuskil, ma ei tea, toolis ja vaatad filmi ja sa võid näha mingit siis, ütleme mingit põnevat filmi, kus on mingi action ja sükkes asjad ja su vere rõhk tõuseb, su südame löögi sagedus kiireneb ja sa nagu füüsiliselt koged nagu mingit stressi.
sellepärast, et see nagu siis on ärevust tekitav ja põnev võibolla, aga samas su nagu psühholoogiliselt ei ole nagu see väga stressi rohke, sest sa mingi nagu naudid seda. Võrreldes sellega, kui sa nagu tegelikult oleksid kuskil sellises reaalses eduohtlikus olukorras, jooksed mingi rövi eest ära, siis on nagu lugu teine sellepärast, et sa psühholoogiliselt ikkagi saad aru, et see on nagu eluohtlik olukord ja siis tänu sellele sa koge seda rohkem stressi reaktsiooni ja see siis on sellised trauma tagajärgised on ka seda. Aga jah, et see psühholoogiliselt me saame nagu siis alati muuta oma seda vaatevinklit sellele olukorrale, milles me oleme. Et me saame näha siis seda, kas siis mingisuguse suure stressi allikana asjana, mis teeb meil hästi palju kahju või me saame seda siis väga lihtsalt ümber muuta selleks, et me vaatame seda kui asja, mis ei ole nagu nii stressi rohke või siis asja, kui, mis tegelikult võimaldab sellest olukorrast mingil määral kasu saada. Mm-hmm. Me siis nagu hakkame mõtlema nende kõikide teiste kasutegurite üle, mida me sellest olukorrast võime võita. Näiteks mingi jah, nagu trenni puhul, et me saame, kui inimesele ei meeldi trenn, ta vihkab seda, siis ta võib seda ka, siis see võib tekitada nagu rohkem stressi, vähemalt vaimse stressi. Aga kui inimesele meeldib trenn ja ta siis teadustab endale, et see on mõnimale kasulik ja see aitab siis mul tervem olla, siis seda psühholoogilist nagu stressi ei teki nagu füüsiliselt, on ikka stress, selles mõttes see kasulik stress füüsiliselt, et su keha kogeb seda väikese kogu see stressi, mis siis soodustab seda tervist ja tugevdab seda immuunsust ja antioksidente. Aga mentaalselt ja psühholoogiliselt me saame seda alati muuta, oma lihtsalt oma perspektiivi muutes. Et siin kohal on ka kasulikult erinevad siis üks vaimsed tehnikad, nagu mingi meditatsioon, kindlasti mingid hingamisharjutused ei ole seda siis ärevust alandada, aga ka lihtsalt üleüldine nagu puhkamine, et noh, pidevalt nõelda siis mingi uudiseid lugedes ja pidevalt kuskil sotsiaalmeedias kinni olles me inimesed võivad jah väga kergelt siis langeda selle kroonilise stressi küüsi, aga kui me siis hoiame sellest natukene eemale, siis me saame ka siis seda olukorda paremini vältida. Mm-hmm. Seda ma arvan, meist on paljud kogenud, et kaasa arvatud ma ise teinekord, kui väga noh, just tänane olukord on nagu selline, millest kahjuks venneks ei pääse kuidagi mööda, varem viidin, kuskil sisse imbub sulle ja siis ise teadlikult uudised ei jälgi, eks ole, võib-olla hoiad sellest eemale ja siis kuskil viskab ja siis korra mingi asja triggerdab, eks ole, tunne, kuidas see teha ka biokeemiliselt, eks ole, ise ka mentaalselt kohe reageerid teinekord sellele ja mingi asja läheb rohkem, noh, tekib rohkem stressi, tekib ärevus, tekib mingi hirm, tekib mingisugune viha, mis iganes veel, et see on hästi huvitav, kuidas sellest võib ka välja kasvada ka reaalselt mingid haigused või noh, mingisugused ütleme immuunsuse sellised väiksed tõrked enne, sest sa lähed nagu oma sellest tasakaalust nagu välja, mis oli sul see hea termin oli see homeostaas või ja et lähed oma sellest keskmest neid välja enne ja siis tekivadki nii-öelda ebatasakaalukused nii-öelda või noh, mingid errorid. Aga kui me räägime mineraalidest ja vitamiinidest, milline me kohe jõuame ka, aga kui lisaks nendele näiteks tuleks, kas tuleks tähelepanu pöörata näiteks eraldi puhtalt näiteks seedimisele ja soolestikule ja näiteks ma ei tea, kas siis noh, ehk sa peaks jälgima puhast toitu, puhte vee joomist, mingit kõhumassaaži või me peaksime tarbima ka mingisugused neid, mis on need probiootikumid, mingisugused ensüümid, ma ei tea, fermenteeritud ehk ääritud toit, või on see midagi veel, mis moodi saaks tegelikult seedimist ja soolestikku nagu toetada ja äkki oskad siin natuke mingid mõtted anda ja siis läheme vitamiini ja mineraalide juurde. Mm-hmm. No see on tõsi, et sinu soolestik ja siis mikrobiomil on väga suur mõju ajutegevusele ja siis tujule ja sügestele asjadele, sellepärast, et nagu hästi palju siis need bakteritest toodavad teatud neurotransmittereid ja see aju on tegelikult ka otseses ühenduses selle siis kõhuga. Kui on nagu mingisugused nii-öelda põletikud ja sõike mingi autoimmuunsus, siis soolestikus autoimmuunsuse reaktsioonid, siis see võib nii-öelda mõjutada siis mõtlemist küll ja võib tekitada sõikest väikest pisikest nagu stressi, mis hoiab siin nagu pidevalt ärevel. Et kui on nagu mingid, ma arvan, et see on rohkem siis üks allergiate poolt tekitatud, et kui on mingi gluteeniallergia, munaallergia või jah, mingi teadmatu allergia, mingi teatud toidu vastu, siis see jah, alateadlikult tekitame väike stressi ja põletika, mis siis hoiab see no, füsioloogiat nagu kogu pidevalt selles äreval seisundis. Selle nii-öelda parandamiseks on kõige lihtsam siis teha nagu mingisugune eliminatsioon, eemaldada mingi teatud toitained, mis kipuvad olema rohkem allergilised ja vaadata, kuidas keha reageerib. Ja need ei pruugi olla siis alati nagu sellised jäädavad
allergiad või jäädavad autoimmuunsused. Et see võib olla ka siis ajutine lihtsalt sellepärast, et kui sa oled nagu stressi seisundis, sul on palju kortisooli veres, siis sinu seedimine on nagu mingil määral halvem, aga ka see, et sinu see autoimmuunsusrisk tõuseb selle stressi tõttu, et su keha on siis nagu selles stressi seisundis kortisooli tõttu ja sinu ja see keha reageerib siis nagu teatud allergilistele toitainetele palju hullemini. Et see on nagu normaalselt ei pruugigi olla midagi viga, aga kui sa lähed stressi, ei ole nagu paar päeva piisavalt maganud või oled siis nagu üle töödanud, siis mingite toiduainete söömine võib tekitada rohkem seda autoimmuunsust ja siis see omakorda tekitab rohkem põletike, seda lekkivad soolestikku ja muid üksseid halbu reaktsioone, mis läheb jälle siis nagu spiraalina teisel poole veel hullemaks, et tekitab veel rohkem stressi ja inflamatsioone. Ikkagi kõik on, kahjuks õnneks on kõik meil ikkagi seotud, olgu ta siis, me oleme siin tegelikult ju rääkinud neile episoodi vältel nüüd siis nagu mõtteviisisteks ole välisest stiimulisteks ole mingi trenn või toitumis, on sisse paned endale, mida sa enda keha jaoks teed, enne me räägime ka nüüd täna soolestikust ja maa nagu funksioonides samamoodi, et tegelikult kõik on nagu seotud, et see on sõike inimkeha on sõike tore mehanism, mida tundub, et mida varem sa selle läbi lõhki ära tundmise või no, tundmõõppimise, siis endale selgeks teed seda toredama on isendaga elada ka ja mulle tundub, et noh, sul on vaata hea, sa oled nagu nii pikalt seda praktiseerinud, ütleme sellist mõttes sellist eneseteadlikust ümber oma keha, enne. Mina võib-olla ka mingi määral, aga mitte nii süviti, või kujutan ette, et paljud ei ole üldse kursis, mis nendega tegelikult toimub, võib-olla paljud ei tunne ka, kui midagi enda kehas on valesti või taad üks toit mõjus teismoodi või et see oli nii ja see oli naa ja et selleni jõudmine eeldab ka nagu päris tõsist sellist nagu vaatlemisoskust. Et, no, ma ei kujuta ette, kuidas kas see tuleb ajaga või on su mõni hea nipp siin ka visata kiirete õhku, kuidas õppida ennast nagu enda keha paremini kuulema või siis nii-öelda nagu vaatama ja jälgima. No see on üldise nagu siis teadikuse arendamise tulemus, et siis rohkem nagu õppida ja oma keha siis paremini tunna. Tihti peale nagu alguses vähemalt eriti, et kui seda ei ole eriti teinud või kui keha ei ole nagu nii terve, siis need segavad faktorid tõusevad nagu piisavalt palju, et see hakkab ka siis seda nagu teadlikust takistama. Et kui sa oledki nagu pidevalt mingi kõhuprobleemidega või põletikus, sul on kõrge vererõhk ja süksid asjad, et kõik need siis nagu takistavad sinu siis neokorteksi funksioneerimist ja siis sinu nagu inimaju ei saa piisavalt seda teadlikust, et paremini otsusid teha ja siis tihti peale ongi inimesed võib-olla rohkem nagu reageerivad välistele teguritele, et nad siis ongi nagu väga vihased või pidevalt üksest nagu närvis, et see on nagu see on lihtsalt seda tulemusena, et nagu nende ajutegevus on nagu takistanud või nende ajutegevus takistab siis halb füsioloogiline seisund, et kui ongi siis halva tervisega, halva siis parajasti selle füsioloogilise seisundis, siis jah, nende mõtlemine on nagu hajutatud natuke, et seda saab parandada ka nii, et teed mingi meditatsiooni ja sellised asjadega, aga ka lihtsalt selle nii-öelda paremini toitudes, trenni tehes ja lihtsalt nagu rohkem seda aega võttes distantseerida ennast nagu sellest sündmustest. See aitab seda suurendada siis seda nii-öelda reaktsiooni panka nii-öelda, et sul on siis pigem periood, mille sees sa saad reageerida selle asemel, et sa koheselt kuidagi lähed närvi või koheselt reageerid mingitele sündmustele, selle asemel sa siis saad pikendada seda ajaperioodi, mille sees sa siis jälgid seda sündmust ja siis vastavad sellele teed parema otsuse. Ma ise kasutan seda terminit, et on see karikas, mis saab nagu täiseks ole mingil hetkel, siis sa nagu pikendad, ehitad seda karikat pikemaks, kõrgemaks, aga seal on see oht, et me siis ju võib-olla kui me õpime ennast taltsutama või nagu talitsema, me ei reageeriks, aga see, mis et ikka veel nagu sükke kurat ulult põledane, siis mingi hetk see pikendamine muud kui läheb edasi, aga tegelikult sul see täituvus on kogu aeg läheb kaasa saama, jookseb paraleelselt, eks lõpuks see plahvatad ikka veel suuremalt, et või sa pigem arvad, et kui sa ikkagi niimoodi venitad seda nagu pikemaks, siis tegelikult ta iga venitamisega justkui nagu natuke rahustab maha, et tegelikult see taandub see nii-öelda stress või vihasistuse ees. No ma arvan, et oleneb veel inimesest, et kui sa hoiad nendest asjadest kinni ja siis hoiad vimma, siis võib-olla kuhjub sinu sees need asjad ja siis lõpuks pahvatad, aga ma ei tea, no vähemalt mulle, ma arvan, et nagu enamus inimestel võib-olla seal nagu taandub ise ära, et sa pead lihtsalt nagu aega võtma selle enda rahustamiseks ja taastamiseks ja siis see karikas nagu siis läheb tühjaks võist.
Tuleme selle raamatu The Mineral Fix juurde, mis siis käsitleb 22 erinevat mineraali, mis enamikel inimestel või suur osa inimestel on puudu või osa puudulik, eks ole, siis ma küsiks sinu kast niimoodi, et kust tuli üldse idee see raamat kirjutada koos selle teise doktoriga, kelle nimi ei mäleta, oli päris pikk nimi nüüd, praegu nimi hästi keeruline ka, aga et kust tuli see idee kirjutada see raamat ja miks just need 22 nii-öelda mineraal, kas mineraal ongi 22 tükki kokku, on need rohkem ja miks me oleme siis tegelikult defitsiidis, kus see reaalne põhjus tegelikult on siis? No põhjus, miks me kirjutasime, oli see, et see Dr. James Di Nicolantonio, ta on varem ka kirjutanud siis soolast raamatu, mis räägib soola tähtsusest ja soola rollist kehas. Ja mineraalide kohta ta teab nende kohta ka palju ja siis inimesed lihtsalt nagu soovisid, et ta kirjutaks ka mingi mineraalidest rohkem raamatu. Ja nii-öelda, miks me koos kirjutasime, oli see, et no ta vähemalt nagu pakkus mulle seda varianti, et me teeks koos. Ta on lugenud ka siis minu seda autofaage raamatut meeldis ja siis me selle immunity fixi me kirjutasime ennem, umbes eelmise aasta sügisel tuli välja ja siis mineral fix tuli see aasta kevadel. Et jah, me oleme lihtsalt koos kirjutanud. Need mineraalid, mis me seal raamatus käsitame, on 22, siis 17 nendest on ja nagu eluks hädavajalikud ja 5 on siis mitte otseselt hädavajalikud, aga siis nagu tinglikult hädavajalikud, et nagu mingil mõnes olukorras on vaja, mõnikord mitte. Ja raamatus me lihtsalt nagu kirjeldame kõikide, see on nagu selline entsüklopeedia tegelikult või atlas, et mis lähebki kõikide nende mineraalide siis rolli, mis see roll kehas on, kuidas see toimib, mis on siis need põhjused, miks inimesed ei saa seda nii palju, mis siis tingimustes, mis haigustes, mis olukordades on seda rohkem vaja, mis füsioloogiliste protsesside jaoks seda mineraali on vaja, kuidas seda saada, mis kogustes, mis suhetes teiste mineraalidega ja jah, väga selline põhjalik. Et ma ei ole nagu näinud teissugust sellist raamatut mingisuguse mineraali või vitamiini kohta isegi, et see raamat ei, nagu ei räägi vitamiinidest, aga mineraalidest, aga ikkagi jah, et see on nagu selline nagu põhimõtteliselt entsüklopeedia sellest raamatust, mineraalidest. Ma näitan korra ekraani uuesti ka teile, et tuleks meelde, eks ole see pilt The Mineral Fix ja tähelepanu tasub juhtida ka võibolla siia, et see on 745 lehekülge, loomulikult seal on palju referentse sees tohutult, aga ikkagi ta on päris paks, et olge valmis siis ennast reaalselt siis lugemisharjumusse või lainele tagasi viima ka, et see on päris tohutu atlas konkreetselt, aga või entsüklopeedia lausa isegi mõna korraga, et aga mul on tulnud küsimus ja vahel, vaatan, Juhan on küsinud vahel küsimuse, mida ma ei näinud siin, see natuke sa tegelikult rääkis ka sellest, aga võtame see kiired vahele ja siis lähme edasi, et mida sa arvad stressi ja hingamispraktikate seosast, kui palju sa oskad äkki tuua välja mingi hingamisharjutuse, mida sa teinud äkki mingi pikema perioodi vältel ja oled näinud nagu tõesti tulemuslikust. Mm-hmm. No sinu hingamine on siis see on otseses mõttes selline vahepost või nagu siis värav sinu keha sisemise maailma ja välise maailma vahel, et su hingamine siis määrab ära sinu närvisüsteemi seisundi, et kui sa oledki siis üks kontrollimatu hingamisega ja nii-öelda siis hingad väga sügavad, noh, nagu ma ei tea, pantid või noh, kuidagi klähvid või mis iganes see on, et see siis tegitab stressi kehas, hoiab siin selle sümpateetilises närvisüsteemis ja see sümpateetiline närvisüsteem on nii-öelda see reaktsioonisüsteem, kus sa siis oledki ohu eest ära jooksmas, sa oled stressi olukorras ja noh, treeni tegemise ajal on see noh, kindlasti kasulik, kui sa oledki jooksed päriselt lõvi eest ära, siis on see kasulik, aga enamus inimesi siis nagu on pidevas selles sümpateetilises seisundis kogu aeg ja see tekitab siis kroonilist stressi, seede probleeme ja üleliselt nagu siis üleliselt kahju kehale. Vastupidiselt siis parasümpateetilise närvisüsteemiga, mis on siis puhke seisund ja seedimisseisund, see soodustab siis seedimist ja puhkamist ja taastumist, et jah, et see hingamine siis määrab ära, mis seisundis sa oled. Rahulik hingamine läbi kõigepealt nagu jah, oleks alati tähtis siis hingata võimalikult palju läbi nina, et meie nina, me oleme nagu siis loodud või disainitud siis läbi nina hingama, et läbi nina me ka siis stimuleerime siis teatud siis
lämmastikhappe tekkimist selles peakoonuses, mis siis parandab vereringlust ja annab haju siis kehale rohkem hapniku ja üldiselt nagu siis toitainete levimist soodustab ka ja siis südame haigustele või südame veresongkonnale on ka kasulik. Võrreldes läbi suu hingamisele, me ei, nagu tegelikult seda eriti idee, seda efekti ei ole. Et läbi suu me hingame siis ainult stimuleerime seda sümpateetilist närvisüsteemi. Ja hingamisharjutused, nagu maha rahustada, selleks on vaja siis jah, läbi nina hingata ja seda läbi suu hingamist tuleks siis nagu vältida. Erinevad nagu meetodid, vähemalt ma arvan, et minul, mida mina olen ise kasutanud, on lihtsalt sõike nii-öelda tavaline sõike kasti hingamine, et sa hingad sisse mingi 4 sekundit, hoiad kinni 4 sekundit, hingad välja 4 sekundit, hoiad kinni 4 sekundit ja siis kordad paar minutit. Et sa tekitad sõikest teatud rütmi, teatud koherentsi ja teatud siis sõikest harjumust, mis aitab su kehal siis nagu maha rahuneda et, ja siis viia sellesse parasympateetilisse seisundisse. On ka mingid erinevad sellised hüperventilatsiooni harjutused, mis, kus sa siis teadlikult tekitad seda hüperventilatsiooni, et hingad hästi sügavalt sisse, nagu, nõnda, sellised asjad. Et need ei ole nagu sellised maha rahustamiseks, aga nendel on ka mingid teatud eelised, et need aitavad ka siis nagu rohkem seda hapniku sisse tõmmata ja vereringlust parandada ja siis mingil määral tekitada seda kasulikku stressi. Hormeesi, nii-öelda, et sul on siis sellised väike trenn nagu kehal on mingil määral, et kui sa teed nagu kardiat või sellised asja, siis sa ka kogu aeg mingil määral seda hüperventilatsiooni, aga seda saab ka siis nagu lihtsalt istudes praktiseerida. Et isiklikult ma nagu igapäevaselt ma ei tegele sellega, ma olen lihtsalt nagu, nagu tavaliselt on lihtsalt nagu teadlik või panen tähele natuke oma hingamist. Et trenni tehes küll, et näiteks sooviksin, oleks hea nagu siis mingil määral kontrollida seda hingamist, et isegi siis, kui sa teed nagu trenni, ja see soov nagu tahaks nagu lihtsasti hakata hüperventileerima, siis kui sa üritada seda kontrollida mingil määral, et aeglustada nagu teadlikult ja siis teadlikult seda nagu alla tõmmata natukene, siis vähemalt nagu teooria siis aitaks ka siis igapäeva elus paremini neid siis transitsioone või neid muutusi tekitada. Trenniga on jälle see, ma olen ka märganud, et seal automaatselt tahab tekkida see hetk, kus sa mingi harjutuse ajal näiteks hoiad hinge kinni üldse, et sa ei hinga. Et just nagu väljasurudus võiks nagu hingata välja, siis väljasurudus võiks hingata välja, aga kuidagi vahepeal on see, et automaatselt kui läheb raskeks, siis tahad hinge kinni hoida ja siis nagu suruda. Et ma olen tähelepanud, et hingata seal sellel on päris keeruline, et sa tahab nagu meelest ära minna. Ja head sa hingamist ka mainisid, et sellest korra veel rääkides, et kas sa tead siin või mis sa arvad, kas see on müüt, kui on öeldud selle kohta niimoodi, ma olen keemi õpet ütles seda, võibolla ei ole müüt, aga ma ei tea, et kui me haigutame, siis on ajus hapniku puudus, kas see vastab tõele mingis mahus, terves mahus või see pigem ei ole üldse seotud mitte kuidagi? Ma arvan, võibolla mingil määral küll, et sul siis keha nagu viimane püüe saada piisavalt hapniku, et see on võibolla jah. Ma arvan, et mingil määral on tõsi. Nii et siis peaks jälgima ennast, kui hakkad haigutama, mitte uneeelses staadiumis, siis peaks hakkama tegema või... No jah, natuke liigutama ennast natukene ja sest nagu füüsiline tegevus ka siis parandab seda hapniku taset. See on huvitav, sest ma olen tähele pannud seda, et kui ma teen üksinda saated näiteks ja kas see 25 minutit räägin üksinda järjest mingit sellest monoloogi mingil teemal arutlen, siis ma hakkan haigutama. See on hästi huvitav ja kui ma teen kellegi koos, siis praegu sinuga, mul seda väga ei teki. Et see on, ma ei kujuta ette, mis seos seal olla võiks. Kas tõesti on siis see, et ma võibolla jah, ma ei tea jah, kui ma üksi räägin, võibolla siis kuidagi hingamine võibolla rohkem häiritud ka, et siin kuulates siin saan nagu rahulik päeval hingata, et võibolla seal on mingi seos. Ma ei tea. Okei, läheme nende mineraalid juurde. Millised on peamised mineraalid, millele tuleks koheselt oma elus tähelepanu hakata pöörama, kus need kõige lihtsalt kätte saada võiks olla toidust ja kui toidust ei saa mingi põhjusel, siis kas peaksime pöörduma kohe siis ka toidulisendite poole? Mm-hmm. No kõige sõike tavapärasem või levinum puudulikus on magneesium ja no magneesium on ka tegelikult üks kõige tähtsamaid mineraale, et see on ka mitmesajas protsessis hõlmatud ja kõik energiatootmine, neurotransmitterid, seedimine, stress, antioksidant defense, kõik need asjad vajavad magneesiumi. Ja põhjus, miks magneesiumi on, miks paljudel on siis puudulikus magneesiumist, on sellepärast, et magneesium
on nagu väga vähestes toitudes, et seda leidub ainult siis näiteks kõige rohkemates kogustes need kõritseseemned, lõhe, spinat ja mõned pähklid ja süksid asjad, et jah, nagu väga paljudes toitudes ei ole nagu siis suurtes kogustes magneesiumi ja ka kõik need mullad ja toidud ise on siis magneesiumist ka amendunud mingil määral, et seda kõik need pestitsiidid ja erosioon ja kõik need asjad siis vähendavad kõikide toitainete, mitte need magneesiumi, ka teiste siis seda kogust selles toidus ja siis selle tõttu inimesed ei saa nagu piisavalt kogudes paljudes mineraale. Magneesium on üks jõuke asja, mis nagu üks vähestest toidulisandest, mida ma arvan, et nagu enamus inimesi nagu võiksid võtta mingil määral, sest see aitab ka siis stressi maandada, aitab paremini magada, maha rahuneda. Ja ma arvan jah, et kui on siuke mingi siis alateadlik väike ärevus kogu aeg, et see võib olla väga kergesti põhjustatud siis magneesiumi tõttu. Ja sellel magneesiumil ei ole ka nagu siis mingi reaalseid nagu siis halbu tagajärgisid, et kui sa võtad nagu liiga palju magneesiumi, siis ainus asja, mis võib juhtuda, on lihtsalt, et kõht on natuke, aga nagu muud siukseid tagajärgi nagu ei ole sellel. Millises magneesiumi vormis me räägime, kas me räägime magneesiumi õlist näiteks või me räägime tablettidest, räägime mingist, ma ei tea, kas pulber eksisteerib. Ma tean ise, ma mingi hetk, kui mul silm, mingi hetk kui ma töötasin paar aastat tagasi ühes spordipoes, siis oli päris palju sukkest teis valgust nagu praegu siin ka, aga 12 tundi jalgadele see teis valgus kohe, kui mul hakkas silm tõmblema mingi hetk. Ja nii retsilt, et ikka mitu kuid järjest tõmblese, ma ütlesin, mis jama saan, et selle ära ja siis kui magneesiumi õli endale talle hakkasin määrima, siis ma arvan kuskil esimese kahe määrimisega võibolla läks silma tõmblemine ära ka, et noh, mulle tundus seal mingi seos olevat, ma võin eksida, aga et tulles seda küsimuse tagasi, et millist seda magneesiumi vormi siis võibolla eelistada? Mm-hmm. Jah, on siis erinevad meetodid, kuidas seda manustada. Transdermaalne nii-öelda läbi naha, et see võib olla üks nagu paremini imanduv, sellepärast läbi naha läheb nagu kiiremini. Et jah, mingi õlid, võid seda teha, siis need Epson, soola, vannid, need on ka üks variant. Teised variandid on siis ka mingit mineraalvett, milles on rohkem magneesiumi, et see mineraalveest saa siis omistada neid mineraale palju rohkem, mingi 40% rohkem kui võrreldes toiduga. Ja toidulisandina võttes on nagu need erinevad tüübid, on hästi palju erinevad vorme, treonaat, glütsinaat, tauraat, malaat, oksiid, sitraat ja kõik need asjad. Üks, nagu ei ole nagu otseselt, nagu ei ole tähtis, nagu millist vormi sa võtad, sest nad lõppkokkuvõttes ikkagi omistad mingil määral. Osad omistavad paremini kui teised. Halvemad, kõige halvem on siis oksiid ja kõige paremad on siis glütsinaat, malaat, tauraat, treonaat ja sitraat on ka okei. Aga jah, see oksiid on nagu siis tihti peale nagu halb, aga teised nagu sa saad nagu mingil määral kätte küll. Mm-hmm. Aga oskad sa äkki veel mõnda nimetada, kas ühe veel, mis on sükke sinu mõelest väga oluline? Noh, me oleme siin nüüd rääkinud D-vitamiinist, magneesiumist ja võibolla siis äkki üks veel, mis on sükke must have, nagu et sa võiksid igal juhul mõelda see peale. Mm-hmm. No üks teine sükke väga suur puudulikus on kaalium. Ja kaalium siis aitab kõige rohkem vererõhku ja vereringlust parandada. Kaaliumi nii-öelda puudulikus, nagu otsene puudulikus ei ole nagu väga tõsine või väga levinud, aga lihtsalt nagu sõike, see on nagu väga suur erinevus siis sellel minimaalsel efektiivsel doosil ja siis mis on optimaalne, et selle erinevus ei ole nagu päris suur, et sa võid ellu jääda isegi väga väikse doosiga, aga see nagu ei ole nagu mis elu see on või mis see elu kvaliteet ei ole nagu väga kõrge siis või tervis nagu natuke halvem, et optimaalselt siis kaaliumi, ütleme nagu jah, see kaaliumi kõrge, siis enamus inimesi ei saa kunagi nagu piisavalt nii palju kaaliumi, et see oleks nagu ohtlik, et kütid korilased saavad siis tavaliselt kaaliumi mingi 10 000 milligrammi päevas ja inimesed läänemaailmas saavad võibolla mingi 2000. Optimaalne kogus oleks kuskil 4000-5000 milligrammi ja selle toidulisandane kaaliumi nagu eriti ei ole hea võtta, et seda oleks kõige parem saadagi täistoidust ja kõige suuremad kogused või suuremad kaaliumallikad on siis kõik köögiviljad, puuviljad, marjad, juurikad, et kartul on tegelikult väris hea kaaliumallikas, et
võrreldes banaaniga, nagu banaan ei ole nagu tegelikult väga hea kaaliumallikas, et ühes banaanis sa saad võib-olla mingi 100 milligrammi või paar 100 milligrammi, aga ühes kartulis, keskmises kartulis sa saad isegi kuni 1000, et see kartul on nagu palju suurem ja kõik teised ka mingid porgandid ja süksed kõrvid ja süksed asjad, et nagu ka head kaaliumallikad. See on päris huvitav, et poleks uskunud, et tavaline kartul sellise toosi annab, et see nüüd tuleb hakata kartulit sööma, et kui siin arvestatakse kartul, valge kartul on nagu vaja välja võtta menüüst mingi määral, siis nüüd tuleb tagasi tuua, et okei, aga okei, aga kindlasti ma arvan inimestel, mu enda ka tegelikult eriti alguses ja nüüd tegelikult ka täna veel mingi määral on mingits kohtades segadus ka, et kui räägime vitamiinidest ja mineraalidest, mille poolest need kaks erinevad ja kuhu mahub näiteks siia võrrandisse ka antioksidandid, mille poolest need omakorda kõik siis erinevad omavahel, et äkki just natuke siin ka rääkida. Ja ma küsin seda kõike sellepärast, et sa eelmises vastuses mainisid ka seda, et sa võid elada küll nii-öelda siis kas see nagu kaaliumi väga madala nii-öelda sisaldus juures, aga mis elus on, eks ole, ja kindlasti kehtib sama jutt ja näidega, ma arvan, palju teiste mineraalide ja vitamiinide juurde, mis elus on, et elad küll, aga mis elus on, et oled sa näinud mingid uurimustöid või lugenud uurimustöid selle kohta, et versus inimesed, kes siis on kogu aeg vitamiini, mineraali, antioksidantid rohke toidu juures koos supplementidega või puht toidu peal või mõlema korraga, versus siis see grupp, kes on täiesti nagu täielik puudulikkus on totaalses defitsiidis, et mis see nagu pikas perspektiivis siis elueaga teeb või üldse nagu inimese vananemise protsessiga teeb? No otseselt ma ei oska öelda, et nagu kui suur see protsent oleks, et kui mitu protsenti siis sinu suuremus oleks kõrgem. Et süksid uuringud ei ole olnud, aga see on küll nagu teada, et teatud mineraalide puudulikus soodustab ka teatud haiguste tekimist. Et näiteks magneesiumi puudulikus või kaaliumi puudulikus isegi ka soodustab siis kõrget vererõhku, diabeeti, südamehaigusi, teisi probleeme ka, metaboolne sündroom. Et jah, need kõik haigust, kui sa oled nagu defitsiidis selles, siis täielikult puudulik ja igal mineraalil on siis oma siis nagu siis vahemik, mis on siis optimaalne ja mis on puudulik. Ja ütleme näiteks diabeet, kui sa saadki diabeedi, siis sinu vähemalt see uuringud on näidanud, see diabeet siis vähendab eluiga keskmiselt mingi 5-10 aastat, kõrge vererõhk ka mingi 5-10 aastat. Ja jah, et nagu metaboolne sündroom ka on mingi 50-10 aastat, et jah, kus ongi nagu need erinevad haigused käes, siis sinu jah, suremus on palju kõrgem, see suremuse risk üldiselt. Okei, okay. See oleks nagu huvitav teada, kui mingi keegi oskas kas välja öelda mingisuguse sellise, researchi peab mingi optimaalse protsendi, eks ole, kui ma nüüd need üldse ei tarbi, siis holy shit, et vaata 40% on suurem soodumus ära surra või mitte ära surra. Et... No, see mõttes, et see täielikult nulli mitte midagi tarbida, ja, see on nagu raske, et isegi kui sa sööd nagu töödeldud toit, et rafineeritud toit ja süksed väga rafineeritud jahud ja õlid ja süksed asjad, need hävitavad küll nagu enamus, põhimõtteliselt kõik nagu toitained, et rafineeritud õli, rapsiri või süksid asjad, et need, nendes on null seda magneesiumi, aga võrreldes näiteks siis mingi seemnetega, millest osad õlid tehtud on, et nendes on küll seda magneesiumi, aga kui sa teed seda õliks, siis see magneesium nagu hävineb ära seal. Ja kui selleks, et saadagi nagu väga nulli lähedaselt neid mineraale, siis see peaksid jah sööma kõigepealt, siis see peaksid jah sööma ainult siis mingit külmutatud pitsad või süksid asju mitu kuud järjest. Et kui sa sööd nagu sellest vähemalt nagu normaalselt sellest, vähemalt Eestis on olukord parem, et inimesed söövad vähemalt nagu siis ise tehtud toita ja täis kujul toita, et siis nad saavad ikkagi mingil määral neid mineraale küll, et täielikult puudulikult nagu ei ole nagu. Ja kui sa sööd ka, ütleme, sellest mingid määral supertoita, nagu näiteks maks või munakollane, kus ongi hästi palju neid mineraale, siis puudulikkuse risk väheneb veel rohkemgi. Et näiteks ühes mingi 30 grammi maksa või 50 grammi maksa sa võid katta siis oma enamuse, oma päeva vitamiinidest ja mineraalidest, sellepärast, et see maks on lihtsalt nii täis neid toiteinid. Okei, okay. See on päris huvitav maksa kohta, ei teanudki seda. Okei. Okay. Aga antioksidantid, korra puudutage neid ka, et miks neid meil oluline sisse ahmid on ja miks tasub neile nagu tähelepanu pöörata ja kus me üldse tegelikult toidust, kui palju me üldse kätte saame neid? No antioksidantid on erinevad
et C-vitamiin on üks nii-öelda siis antioksidandi efektiga, mida me saame siis enamasti siis köögiviljadest ja puuviljadest. On ka siis E-vitamiin, millel on ka antioksidandiline efekt, aga natuke teistsugune. Aga samas ka näiteks antioksidandid on sulfur, või mis eesti keeles nimi on. Ei tule praegu meelda. Väävel, jah. Väävel, et see on ka tegelikult ühe keha kõige suurema antioksidandi kaitsesüsteemi siis ressurss. Ja seda väävlit on vaja siis glutationi tootmiseks ja glutation on siis kõige tähtsam antioksidant, mida maks toodab ja see kaitseb kõikide erinevate siis stressorite vastu siis keskkonnas tuleneva reostumise kõikide nende siis potentsiaalsete oksidantidega ja stressiga aitab siis glutation toime tulla. Ja näiteks väävlit sa saad enamasti siis tegelikult ka siis proteiinist, et liha, kala, muna, nendas on kõige rohkem väävlit, aga ka näiteks brokkoli ja need ristlehelised köögiviljad, neis on ka natuke väävlit, aga natuke vähem. Et jah, antioksidant on tähtsalt lihtsalt selleks, et siis elus toime tulla, et nagu lihtsalt elus olemine tekitab seda oksidatiivset stressi, et meie keha on tegelikult siis pidevalt hävinemas, hingamine hävitab meie keha, tekitab seda mitokondritele kahju ja nende kulutab neid läbi, et mida rohkem sa siis nagu energiat kulutad või millal rohkem seda oksidatsiooni koged, seda siis kiiremini ka sa mingil määral vananed. Ja need antioksidandid on vajalikud selleks, et seda oksidatsiooni vähendada ja samas ka siis seda kaitsemehanismi tõsta selle oksidatsiooni vastu. Ja jah, antioksidandid on, ma arvan, kui sa söödki nagu siis terviku toite, siis sa saad nagu neid piisavalt antioksidante küll. Et nagu rohkem antioksidantid ei ole ka nagu alati kasulikum, sellepärast, et kui sest su kehal on nagu mingil määral seda väike stressi ka vaja, et kui sa täielikult ära blokeerid kõik selle stressi, siis sinu kehal ei ole seda nagu stiimulit selleks, et olla tugev. Nii-öelda, et kui su kehal ei ole põhjust olla näiteks vormis, ei ole põhjust kogeda mingit seda või ei ole põhjust nagu vastu pidada stressile, siis ta muutub ka nõrgemaks. Et, ja on ka nähtud, et nagu suurtes kogustes antioksidandi toidulisandena võtmine hästi suurte koguses nagu C-vitamiin või E-vitamiin selle võtmine, seda tegelikult soodustab ka mingi teatud haiguste tekemist, sellepärast, et su keha nagu muutub natuke nõrgaks, sest sa blokeerid kõike selle stressi ära, et sul on seda väike stressi nagu vaja selleks, et sinu keha oleks nagu natuke ärkel. Kas see stressi on kelle selle toosi küsimus, et kui palju stressi, kui sa oled nagu väga põletikulise elustiidiga, sa koged väga palju oksidatiivse stressi, ja sükkest oksidatiivset stressi, mida ei ole nagu tohtsalt vaja, nagu näiteks mingi unepuudulikus ja suitsetamine ja alkohol ja halb toitumine ja kõik need asjad, et see on nagu liiga palju seda stressi. Siis oleks ka võibolla kasulik, kui mingi seda need antioksidante suuremas koguses tarbida. Aga kui sa ise tekitad endale stressi, ise tekitad seda endale seda oksidatsiooni, et teed trenni ja koged kuuma ja külma, et see stress on nagu kasulik. Ja siis selle nagu olukorras, selles olukorras ei ole nagu vaja seda blokeerida ka, et siis on see tegelikult kasulik. Et kui sa näiteks võtaksid antioksidante peale trenni, peale jõutrenni eriti, siis need antioksidantid ka blokeeriksid ära need siis signaalid, mis soodustavad lihasüpertroofiat ja seda adaptsiooni trennile. Et sa blokeerid selle signaali ära, blokeerid selle stressi ära, mis annaks kehale märku, et tal oleks vaja siis lihas kasvatada. Et see on nagu üks näide sellest, et alati ei ole nagu need antioksidantid head, aga siis kui sa koged nagu mingil määral siis suurema stressi või kui sul on mingi infektsioon, siis selle antioksidantide tõstmine on jah kasulik, aga mitte nagu kogu aeg. Okei, okay. Paneme kirja endale head rahvas. Antioksidantidega palun pidada piiri. Okei, okay. Lähme sinna mineriilu tagasi. See, sa alguses rääkisid, korra mainisid D-vitamiini, et sa tuleks võtta, nagu mäletan, siis selline magneesium ja K2 koos. On veel mõningaid mineraalvitamiini, mis tasub välja tuua, mida tasub kindlasti koos võtta, et me saaksime sellelt optimaalselt selle benefiti kätte ja äkki tuua ka üks, kaks nendet selle kohta, et milliseid ei tasu kindlasti koos võtta, sest et need lihtsalt ei sobi või üksist hakka pärssima või üksist nullima. No näiteks otseselt ma ei oska öelda, mida peaks koos võtma veel, aga ma võin öelda, et vähemalt nagu mis suhe osada vahel on, et üks suhe siis on tsingi ja vase vahel
et sink, kõrges koguses sinki siis pärsib vase imandumist ja alandab vase taset ja siis selle tulemusena võib tõusta näiteks kolesterool ja võib ka tegelikult siis immuunsust pärsida selle pärast, et kõrges koguses sinki. Et kui võtta mingisugust sinki toidulisandana, selvalt nagu toidulisandana sinki kogu aeg ei oleks tark võtta. Kui sul on siis nõrgem immuunsüsteem või sul ongi infektsioon, siis võib-olla lühiajadalselt seda sinki võib võtta suuremas koguses, aga pidevalt ei ole kasulik, et see jah, siis on, vähendab seda vase suhet. Ja aga no samas võib vaske ka tõsta siis maksa süües. Vaske nagu toidulisandana ka ei soovitaks võtta. Aga võib võtta siis jah, nagu maksa süües või nagu mingit tumeda šokolaadi või sükest toitu, et austrid on ka vasega kõrged. Mm-hmm. Ja vask omakorda on siis rauaga suhtes ka, et vask soodustab raua imandumist, aktiveerib hemoglobiini ja toodab punaseid vereliblesid. Et kui sa siis ei saa, ütleme nagu see aneemia, nii-öelda siis raua puudulikus, mm-hmm. levinud, see ei ole tegelikult siis, või no, ütleme alati ei ole põhjustatud siis raua puudulikusest, see on tegelikult võib rohkem põhjustatud olla siis vase puudulikusest ja siis vask aitab seda aktiveerida. Et üleliigne raud on ka nagu kahjulik, et tekitab seda rohkem oksidatsiooni, sest raud hakkab nagu roostatama ja see tekitab siis organitele kahju üleliigses koguses ja siis ka ateroskuloosi ja lihtsalt üleliigset vananemist. Et liiga palju raud on halb. Ja rauda toidulisandena nagu ei ole just jah, vähemalt mulle, minu arvates ei ole nagu väga tark võtta, et sa saaksid rauda siis väga lihtsasti punasest lihast ja siis kombineerida seda mingi maksaga, kus sa saad seda vaske, mis balanseerib seda. Okei, okay. Aga see sama esimene näide näiteks, et D-vitamiin tuleks võtta magneesiumi K2, et kas nüüd, mitte nüüd siis, ma toon selle näiteks, eks ole, aga võime rääkida üks mis suhtest, et kas ta on ka vastupidine, kui me võtame magneesiumi, siis magneesiumi tuleb kindlasti võtta D-vitamiini ja K2-ga, et tal on nagu sama funksioon kolmel nii-öelda või võtan K2, siis K2 tuleks võtta kindlasti koos magneesiumi D-vitamiiniga või me rääkisime, et või ikkagi mõni suhe on ainult ühepoolne, et D-vitamiini võttes tuleb võtta siis kahte asja juurde, aga nüüd magneesiumi võtta, siis tegelikult ei pea midagi võtma juurde. Mm-hmm. Ja kui sa magneesiumi üksi võtad, siis ei pea midagi võtma, et see magneesium on ohutu. K2 puhul ka, et sa võid võtta K2 üksi, et sa pea D-vitamiini sellega kasutama. See on väga, väga hea, siin tuleb nii palju häid mõtteid ja asju välja just selle koha pealt, et kui heas mõttes, kuivõrd keeruline tegelikult see alguses kõik võib olla inimese jaoks, aga õnneks on Siim kirjutanud suurepärase piibli, mida võib siit ette võtta ja siis ju tugeda, et ma natuke lappasin ja sul on tõesti seal, noh, ühe mineraali kohta on nagu, noh, see info, mis kokku sinna pandud on, see on lihtsalt kolossaalne, noh, et sa põhimõtteliselt see inimene, kes seda raamat loeb, ta ei peagi enam Google'isse või sellesse, mis on see pardi otsingusse takki minema kuskile, et kõik on tegelikult seal ilusti välja toodud ja sul ei jää nagu vastused õhku mitte kuskilt. Lihtsalt tuleb hakata implementeerima ja katsetama, et see on see mõttes, olete ära teinud kahekesti väga fantastilise töö, väga äge. Selle võtame, seda kindlasti tasub inimestel lugeda ja kindlasti suunan teid tungivalt neid raamatuid minne ostmendal ka. Aga tuleme korra toidu ainete juurde. Vaata, jälle lähtume siis sellest aspektist, et millised toiduained annab meile mingid vitamiinid või mingid mineraali. Me oleme rääkinud siin praegu maksast, me oleme rääkinud siin lihasteine. Kas on midagi veel, mida sa ise igapäevaselt tarbid, et kätte saada mingid päevast vajaduseks ole? Ma annan sulle vihjene näiteks seleneen ja selle kohta, et kas on veel midagi sellist, noh, eemisest saad, me rääkisime sellest booristeine, oli boor või? Mm-hmm. Ja et sellest, et tuleb võtta seda kuivatatud ploome, eks ole, 3-4 tükki, siis saad selle kätte. Ja kas on veel mingid toiduaine, mida tuleks süüa igapäevaselt või kas ülepäevaselt või nagu regulaarsemalt siis, et saada lihtsamini kätte neid vitamiine, mineraale versus siis see, et ma hakkan nüüd ulul neela mingid tabletti juurde endale? Mm-hmm. Ja nüüdame, kui sa sööksid nagu ühe mingi 20 grammi maksa iga päev, siis sa saaksid sealt vase kätte, saaksid raua kätte, saaksid mingi tead B-vitamiini kätte, A-vitamiini kätte, mingil määral C-vitamiini, võibolla ka isegi mangaan ja molybdenum ja sellised asjad ka. Et see on maksin väga, väga see on ka super toit selle poole pealt. Seleni kohas nii, et jah, sa saaksid nagu oma seleni ka katta näiteks 2 või 3 selle Brasiilia parabrehkiga, et sealt saab nagu päevase seleniumi kätte väga lihtsalt.
osadel siis nagu osades pähklites on vähem seleeni, et kui see mullas on vähem seda mineraale ja seleeni, siis selles pähklis on ka seda võrra vähem. Aga üldiselt see parapähkli ise on ka juba nagu nii, isegi kui see muld on nagu madalama selle kogusega, et noh, ühtemel, et kõik mullad ei ole nagu, kui seal mullas ei oleks ühtegi mineraali, siis nagu sealt midagi ei kasvaks ka vist, et nagu mingil määral seda mineraali saad küll, et isegi kui seal on vähem, siis saad seda katt ikkagi mingi 4 parapähkiga seleni vajaduse kätte küll. Tsingi poole pealt, tsingi seda saab ka maksast mingil määral, aga teised toidud on siis näiteks austrid, et austrites on tohutult palju tsinki, et mingi 30 grammi austreid, seal on mingi umbes 100 grammi tsinki, et ja päevane vajadus on umbes mingi 80-10 grammi, 11 grammi, et jah, kui sa sööd nagu austreid, siis nagu igapäevaselt nagu ei ole tark süüa neid, ja võibolla mingi korra nädalas maksimum, et siis sa saad selle tsingi paugu kätte ja siis üleend nädal ei pea nagu muretsema. Poori poolt jah, saad paar siis kuivatatud ploomi, sellega saab kätte. Ütleme, et C-vitamiini poole pealt, see C-vitamiini vajadus on üpris väike päevas, et see soovitatud kogemus või see ellujäämiseks vajadus kogus on ainult tegelikult mingi paarkümmend grammi ja seda saab väga lihtsalt, siis sööd mingi natuke köögivilju või siis näiteks habukapsas on selline rohkem eestimaine, kus on rohkem C-vitamiini. Kaaliumi poole pealt mainisime kartulid, et kui sa sööd mingi paar kartulid, sellega saaks kätte, aga lisaks ka teised köögiviljad. Et porgand ja sellised muud asjad. Taimse poole pealt ka näiteks oad ja läätsed ja nendes on ka natukene vaske, aga palju vähem kui maksas. Ja nende siis kiudainete poole pealt on see probleem, et nad siis kinnituvad erinevate mineraalide külge. Et need fütotoitained nendes ubedas näiteks kinnituvad hästi palju tsingi külge. Ja siis su keha ei imanda või ei omista nii palju tsinki sellest toidust ja siis ka väljutad seda teatud määral. Et see ei ole nagu mingi tohutu kogus, aga kui sa tarbiksid ainult siis nagu taimset toitu, siis su tsingi vajadus oleks natuke kõrgem, sellepärast, et sa ei omista kõike seda tsinki, mis sa saad toidust. Mm-hmm. Kuigi sa saad näiteks teisi asju, näiteks mingi vaske ja natukene kaaliumi. Okay. Kroom on ka huvitav mineraal. Et hästi palju aitab siis vere ja suhkru balanseerimiseks ja insuliini tootmisel, et kroomi siis kasutavad ka näiteks mingit, noh, vähemalt mitte kõik, nagu siis tavalised kulturistid ei kasuta seda, aga ütleme mõned kogenenumad kasutavad seda selleks, et siis ka parandada siis insuliini tundlikust ja aidata siis ka taastada glükogeni varusid, et see kroom siis võimendab selle insuliini efekti ja siis juhatab selle glükoosi lihasrakkudesse paremini ja siis tänu sellele siis ka parandab diabeeti ja sellised asju. Kroomi saab austritest ja siis ka nendest mingid, noh, ma ei tea, mis karpkalad ja mis sellised asjad, mis iganes, nagu karbilised, nendest saab kõige rohkem kroomi, aga ka siis brokkolist ja pudrust, kaarapudrust saab ka kroomi, aga nagu natuke palju väiksemas koguses, mingi, ma ei tea, viis korda vähem kui näiteks austritest. Ja see kroomi nii-öelda siis imandumine toidust on ka tegelikult päris väike, et umbes 1% kroomist, mis sa saad toidust, see lõppkokkuvõttes imandub, et seda kroomi oleks vaja. Vähemalt noh, mõnel inimesel, kellel on mingid veresugru probleemid, et kroom picolinaat on siis see kõige uuritum vorm kroomist, mida saab võtta siis selleks, et parandada oma veresugrut ja insuliini. Ja et kui sa higistad hästi palju, oled saunas ja võid teha trenni, siis sa kaotad ka kroomi päris palju, et mingi 6 milligrammi kroomi kaotad tunniajalise treeniga ja päevane kroomi vajadus on ka mingi, kas on vist mingi 10 või 12 milligrammi. Mm-hmm. Okei, siin tuli päris palju infot, üks küsimus tuli ka, aga ma täpsustan sinult ka siin veel, kas sa oled sellega kursis, et kui ma räägime näiteks, mul siit tuleb see meelde sellepärast, et Eesti üks ütleme, vandenõude uurija, kes siis on küll toortoitlane, eks ole pikalt olnud, aga ta kirjutas üks huvitav raamatu varjatud tervisevalem, kus ta käsitleb ka mingisuguse vitamiin mineraale, ta seal tõi välja selle mahetoidu teema ja just nagu selle mulla poole peab ka, kui vaene meil see mull täna on, eks ole, tänu erinevate asjaoludele, et midagi sa kätte saame ja kõik asjad kasvavad, eks ole, aga et, noh, ta ei ole nagu enam nii jätkusuutlik, kui tegelikult võib-olla 100, 200, 300 aastat tagasi oleks olnud.
et kuidas sina nagu mahetoitu näed, et kas seal on nii kolossaalne, noh, ta tõi see üks nagu võrdlus, et ma söön selleks, et saada mingit kogust kätte, näiteks mandariinides mingit vitamiini, ma peaksin sööma umbes, ma ei tea, 5 mahe mandariini versus siis päevas kuni 500 mitte mahe mandariini, et see nagu, noh, tõi nagu väga drastilise nagu samu välja, siis sa saad aru, et noh, tekis nagu see tunne lugejana, et mis mõtte siis üldse midagi süüa, et ma pean sööma siis mahe osta ei taha, eks ole, et kui ei jõua aine, kui noh, 500 osta veel kallimine, aga et kui ma ostan 500 mandariini ja see on nagu kolossaalne summa ja mida ma panen nii-öelda mingisuguse kuradi ühe puuvile alla, et saada kätte mingid ainete, et kas sa oskad kommenteerida, kas ta mahe ja öko nagu teemat natukene? No üldiselt on jah, et kui see on mingi siis orgaaniline või ökoloogiline, et siis on rohkem natukene neid mineraale ja neid antioksidante ja sügised asju ka. Aga ma ei arva, et see on nagu erinevus jah, mingi 5 kuni 500, et see võib erinevus võib olla mingi 2 või 3 korda või 5 korda maksimum, et see nii suur nagu erinevus vist ei ole. Vähemalt Eestis küll, et Eestis on siin mullad on nagu vähemalt natuke okeimad võrreldes mingi USAga või muude sükkaste riikidega. Kas nagu oleks vaja süüa orgaanilist ja mahetoitu? No ma arvan, et jah, kui nagu ei siis see rahakoti luba, siis ei ole vaja seda ofertust nagu teha, et see nagu hullem variant oleks see, et kui sa ei söö üldse nagu mingit köögivilja ja asju, sellepärast arvad, et sa ei saa saad midagi, et kui sa hakkad siis nagu rämpstoitu sellepärast sööma või teed lihtsalt halvemaid töödeltud toite ja hakkad tegema sellepärast, et see on, et sa ei näe nagu pointi siis vitt nende köögiviljade söömises, siis see on küll kindlasti halvem variant, et isegi kui sa saad nagu vähem neid toitaineid, sa saad ikkagi seal mingi teatud koguse, et nagu kui sa nagu üleüldise sa saad nagu võid siis nagu saada oma päevase koguse mingist mineraalist väga kvaliteetse toiduga ja väga vähestest kaloritest, aga kui sa sööd ikkagi seda vähem väiksemate mineraalidega toitu, aga sa tarvid rohkem seda kogustest, siis sa saad ikkagi nagu selle lõpp tulema seda sama, et sa võid süüa näiteks 10 mandariini, 2 mandariini asemel, aga see 10 mandariini annab sulle ikkagi sama palju nii-öelda mineraale ja vitamiine kui see 2 mandariini. Sa pead lihtsalt natukene rohkem sööma võibolla, mis ei ole nagu selles suur probleem, sellepärast, et inimesed ikkagi põletavad nagu kaloreid päevas, et ja me tarbime, noh, mingi keskmine inimene tarbib ikkagi 2000-3000 kaloreid päevas ja seal panna sissegi, noh, tervik toite, siis saad kõik need mineraalid nagu mingil määral kätte. Võibolla jah, mingi üksikud nagu puudulikused tulevad, nagu mis me mainisime enne, aga nagu enamus, nagu saab päris hästi kätte. Okei, okay. Keegi oskas siin, Anu oskas öelda, et Soomes vist alates 90-test rikastatakse viljapõldes seleeniga. No mulle tundub, et see rikastamine jälle on nagu isenesest tore, sa annad küll sellele algsele asjale siis süsti paugu sisse, eks ole, aga see, mida teeb see üle maailm, eks ole, või kasvaks nende põldude lähistel, mis moodi seda tehakse seal, et ma ei tea, pestitsiid asjad ka, et siis omakorda mulle tundub, et väga paljus kohtades tegelikult ikkagi tasakaalustatakse nagu nulli, mis arvelt saad ikkagi nagu jälle nagu tagasi, et noh, me ju või mul ainult tundub või kuidas sul siin tundub, kas see vastab tõele või pigem on see, et kui ikkagi muld on nüüd, oletame, võtame selle näiteks, kui muld on rikastatud, siis nüüd on nagu safe zone ja me oleme nagu teame, et see põld on legit ja siit teeb süüa või pigem ikkagi see on ikkagi see oht, et kogu see pollution, kogu see ümberringi olev jama tegelikult toob see rikastamise tegelikult nii-öelda kasuteguri ikkagi alla lõpuks. No ma ei otseselt ei tea, kuidas on nagu seda rikastavad või nagu ma pakuks, et no see on nagu see pollution ja sellised asjad, nad ei otseselt nagu ei mõjutaks seda mulla, või ütlegi, kui see mõjutaks seda, siis mõjutaks ka orgaanilise põllu seda kvaliteeti, et see nagu seda ei saa nagu siis mingil määral vältida, ma arvan, et see ei ole nagu suur probleem, et sa kui sa ikkagi toitu kasvatad seal, siis need mineraalid nagu lähevad ikkagi toidu sisse ja see pollution nagu otseselt nagu ei lähe sinna. Ja siis üldise rikastamise poole pealt on küll nagu mõned rikastamised on nagu kasulikud olnud ajaloos, et näiteks paljudes riikides, kus on joodi puudulikus, siis joodistatud soola kasutamine on siis olnud päris nagu hea, on siis vähendanud siis hüpo seda madalat kilpnäärja funksioneerimist ja olnud ka nagu hea tulemus, aga osades riikides, kus ei ole nagu olnud see probleem ja on lisatud juurde rohkem joodi, siis soola siis võib olla ka kahjulik, et jood on ka tükk asja, et liiga vähe on halb, liiga palju on halb ja siis optimaalne kuskil keskel. Teised nagu näited, kus on siis rauda pandud igastesse teraviljadesse ja apelsinimahla kus iganes, et siis on tegelikult, ma arvan, et see on pigem kahjulik, et siis nagu saad nagu liiga palju rauda, et üleliigne raud ja mitte piisavalt palju vaske, et see ole nagu mis mineraal, et
seleni rikastamine võib-olla on hea mõte, joodi rikastamine võib olla ka mingil määral okei, et oleneb, mis toitumine on, kui sa tarbid ant, siis sa saad oma ainsa joodi, saad sa soolast, siis see võib olla siis hea, et sa saad oma siis joodi vajadus kätte, aga kui sa siis lisaks sellele ka sööd hästi palju joodirikkaid toite, siis võib olla kahjulik, kui võtad ka siis joodi toidu lisandena veel juurde, et siis on ka võib olla kahjulik, et see sõltub sellest nagu mineraalist. Okei. Aga võtan siit, tas võite kõida või? Ja võtan nagu, et kui rikastada mingi magneesiumi või sükkest asjadega tekitada või sükka variant, kus on võimalik siis magneesiumiga rikastada toite või muldasid, siis ma arvan, et see oleks küll positiivne lõppkokkutus. Näiteks oma kasvu hoones või aias oleks see mõistlik variant, mida proovida? Jah, ma arvan kindlasti. Okei. Anu küsis siin, või ta palus täpsustust, et olen kuulnud, et magneesium ei taha rasvas imenduda, et kas pigem mitte rasvasõiduga koos seda võtta? Jah, see on tõsi, et üleliigne rasv siis vähendab selle magneesiumi imendumist. No vähemalt nagu toidulisand, kui sa võtad magneesiumi toidulisandana, siis seda mitte koos toiduga võtta, et siis võttagi nagu eraldi. Ja siis tühja kõhu peale või enne magaminekut on tavaliselt kõige paremad ajad, kui sõtta. Ja et kui sa nagu toidust sööd nagu mingit magneesiumirikast toitu ja seal on rohkem rasva ka, siis jah, mingil määral sa siis vähendad seda magneesiumi kogust sellest toidus ka või selle imandumist. Ja indikaator, kui ma õigesti mäletan, kuidas aru saada, kas sul on liiga palju rasva, on siis see, kui junn hakkab ulpima vaidis. Võimalik, jah. No see, jah, kui seal võib olla ka siis kõhulahtisus või jah, mingid sükse seedeprobleemid või tekida. Okei. Mul on sul kaks viimast küsimust. Kui teil on head vaataja kuulajad siin küsimusi, siis need saate praegu tulistri siia. Ma küsin enda esimese ära ja siis vaatame edasi. Et vee joomisest oleme ka siin täna küll vähem, aga võib-olla mõnes eenevas korra ka peatunud sul teemal. Räägime korra vee joomisest ka, et millist vett juua, kui palju sa soovitad seda päevas juua liitrites, sest et see on jälle nii varieeruv, eks ole, mõni ütleb, et siin tuleks 5 liitrit päevas juua, teine ütleb sulle, et piisab kuradi ühest asjast, et kuulende keha, et palju tuleks vett juua, millist vett ja natuke räägi siin, kui aga meile juttu. No vesi nagu, kui sa jood nagu puhast vett, ütleme üle liigses koguses ja sa lähed siis vetsu rohkem, siis sa küll nagu väljutad elektrolüüte ja teatud mineraale. Kas see on nagu probleem? See ei pruugi olla probleem, kui sa siis nagu taastad selle toiduga või taastad näiteks mingi toidurisandetega, et see ei ole siis nagu probleem. See on nagu lihtsalt nagu sisse ja välja analüüs, et kui sa ei saa piisavalt palju seda toidus ja sa ka väljutad seda rohkem, kui sa tarbid neid toitaineid, siis on jah, võibolla problemaatiline. Et siis selleks selle vältimiseks siis saab juua näiteks mineraalvett või vähendada siis oma üleüldes nagu vee tarbimist, et nüüd iga tund kuskile vetsu minna, et nagu see ei ole ka nagu päris normaalne, et lihtsalt nagu pidevalt nagu vetsu vahel käia, see lihtsalt nagu jah, väljutad kõiki neid mineraale. Aga seda saab nagu kindlasti taastada, kui sa siis jah, sööd rohkem teatud tavaliselt nagu sool kõige suurem asi, mida sa väljutad, et siis kloriid ja naatrium sool, see nagu siis kaob kõige rohkem läbi uriini. Millist vett sa ise kõige rohkem tarbid? Kas pigem tavalist, kaseeritud, mitte kaseeritud mineraalidega tavalist kraani oma, ma ei tea, mingit spets puhastatud filtriga? Ma joon ise jah, enda tavalist kraani vett. Meil on siis kaev, see on nagu puhas asi. Ma ei tea, kas seal võibolla mingi mineraale ka on, aga jah, nagu ma otseselt nagu selle peale väga palju ei selle üle ei muretse. Ma tarbin küll piisavalt sükseid mineraalirihkaid toite. Ja kui tarbida või nagu mingid head variandid, no Eestis on värska, see on sõike populaarne, seal on enamustes nagu mineraalvetes on siis natukene, no hästi palju soola, võitame osakaalu poole võtta on enamustes sool ja siis ülejäänud on natukene võibolla kaltsiumi ja magneesiumi. Ja aga noh, see on väga vähesed, vähestel vetel on siis nagu väga palju magneesiumi, et on mingid teatud brände, just võibolla mingid siis välismaa mineraalveed, võibolla neil on natuke rohkem magneesiumi, aga jah, ma arvan, et mingisugune mineraalvesi võib tulla nagu kasulikuks, et saad siis nagu neid rohkem imanduvaid magneesiumi või teisi mineraalega.
mis sa fluoriidist arvad? Toon lihtsalt näite selle vee juurde juurdise, et fluoriidist väidetavalt, eks ole, no jälle controversial teema, mõni ütleb, et on kahjulik, mõni ütleb, et on vaja aine, ma arvan, mingis mahus seda võibolla isegi ongi vaja mingites funktsioonides, aga näiteks Borjomi vesi on päris suure sisaldusega, no fluoriidi sees ikkagi kogu, mingis kogus on, eks ole, mina tunnen seda maitse poolest ka natuke teistmoodi on, aga mis, sa, mis sina selle kohta oled täna suurin, kas see on vajalik, kas sise piirid väldid, pigem soovitad, mis, mis keis sul sellega on? Ja, no see, see on jah, selline kahe poolega teema ja ütleme, fluoriid on tegelikult hädavajalik mineraal, et see on siis nagu eluks vajalik. Ja põhjus, miks siis pannakse seda sinna kraanivette, on selleks, et vältida siis hammaste rikkinemist või reostumist süksed asjad, et siis aitab siis hammastel mineraliseerida. Ja ütleme, oleneb selles mõttes, kui palju sa seda tarbid. Et, ja kui, ütleme, et nagu kraanivett fluoreediga ma nagu ise jooks pidevalt, sellepärast, et sa saad nagu siis mingil määral seda fluoriidiga teistest allikatest, nagu näiteks, nagu see on nagu pesed ennast siis nagu selle kraaniveega, kus on fluoriidi sees, siis sa omistad sealt natukene ja näiteks hambavastas, hambavastas on ka mingil määral fluoriidi. On tehtud uuringud, et nagu leitud, et üks nagu hambapesu sa imandud umbes 0,1 milligrammi fluoriidi sellest, kui sa just nagu alle ei neile seda ma vastad, et siis sa saad sealt nagu mingil määral natukene fluoriidi ja kui sa nagu täiesti väldiksid seda, sa väldid nii siis kraanivett ja väldid ka hambavastat ja väldid ka kõiki teisi siis fluoriidi allikaid, siis sa võibolla siis kogeksid nagu mingil määral seda fluoriidi puudulikust. Et ma arvan, et kui sa pesed näiteks hambaid tavalise hambavastaga, sa saad sealt mingi natukene fluoriidi, siis see ei ole probleem. Et noh, ütleme, probleem on selles, et nagu üleliigne fluoriid on lihtsalt leitud, et see siis pärsib intelligentsi ja ajutegevust lastes just eriti, et nagu nende siis fluoriidi talus on natuke madalam või nende vajadus on madalam. Ma arvan, et täiskasvanud inimestel ei ole nagu enamus probleemi sellega. Vähemalt siis, kui nad pesed hambaid fluoriidi hambapastaga, siis on see okei, okay, ma arvan. Ja ütleme, et nagu üleliigselt palju juua seda, seda fluoriidi vett ei ole ka nagu hea, et natukene juua, ma arvan, on okei, see ei ole probleem, aga pidevalt siis nagu, et see on ainu, sinu ainus, sinu veeallikas, ma nagu ei soovitaks. Okay. Aga ütleme, et nagu fluoriidi puudulikus on ka nagu võimalik, et kui sa oledki nagu hardcore hipi või kes nagu väldib kõiki need asju, et siis on võimalik ka, et sul tekib siis nagu fluoriidi puudulikus ja mingi hammaste jama, sellepärast, et sa väldid seda fluoriidi. Aga kui sa saad nagu selles mõttes fluoriidi möödukas koguses hambapastast ja võibolla näiteks küpsetad oma toitu näiteks fluoriidi vees, selle kraani vees, et see on, ma arvan, et see kogus, mis sa saad sealt, ei ole nagu probleem. Aga võibolla lastel on siis natukene rohkem tähelepanu pöörata. Okei, okay. Tuleme tänase selle kõne video podcasti nii-öelda viimase küsimuse juurde. Ma palusin sul, kuna sa tegid mingi YouTube video, ma kindlasti tahan, et inimesed tegelikult läheb ka seda vaatama. See on kui inglise keeles. See video oli meil, oskad sa mäleta sa pealgi rääkiva? No, what's up on my take, midagi sugest. Ja, et kui lähete siin Land kanalile YouTube, siis ma kohe vaatan, äkki ma leian üles selle kaasa näeta, et siis saate vaadata pikemalt inglise keeles, see on päris pikk video. Ja ma panen korra seda ekraani shareisid, siis te saate ilusti näha. Aga ma, nii, et jah, see sama video siin, et what supplements do I take in. Ja siin ta räägib siis päris pikalt tegelikult mitmest erinevast vitamiinidest ja asjadest, mida sa sisse tarbid endale toidulisanditest nii-öelda, aga ma palusin sul siin eesti keeles ka teha väikse erandina sellise kas või lühema mingisuguse versiooni, et äkki sa näitad inimestele, kuna me visuaalselt tahame ikkagi inimesega teada, mis brändi keegi tarbiks ole, mis ühikus su sees on, mis koguses me räägime, mis võtad enne, siis äkki sa näitab mõningaid, mida sisse tarbid ja siis ongi sellega hea siin saada lõpetada ka. Okei, okay, ma võin siis tooma. Ja. Et teie saate senikaua siin kuulates siis küsimusi küsida, kui tahate veel. Siin maksimaalselt 5 minutit oleme laivis ja siis me tõmbame otsad kokku. Võite kirjutada kommentaarides ka, kuidas teile siiani meeldinud on, kas olete saanud enda jaoks uut head väärtuslikku infot, häid mõtteid. Mina küll olen, et oleks vahva teada feedbacki ka. Ma kõiki ei võtnud, aga mõned küll. Ja. Võtame magneesium, siis on magneesium breakthrough, mis on 7 erineva magneesiumi tüübiga
et siis sa saad kõike nagu nende erinevates vormides. Ja seda, ütleme, see on kõige parem toodurisand, aga ma ütlesin, nagu, et see ei ole nagu otseselt vahet, mis mm-hmm. nagu tüüpi sa saad, peas, et sa saad nagu mingil määral neid kätte. Seda ma ütlen, no mitte iga päev, aga mõnikord. Siis sinki nagu ma otseselt ei võta praegu, aga on nagu sõike hea nipp, vähemalt, et zinc lozenges, mis on mingi zinki pastillid ja sõiksed asjad, et neid on vähemalt uuringutes näidatud, et kui sa võtad neid, näiteks mingi gripi või külmetuse ajal, siis vähendab seda gripi siis pikkust ja tõsidust, et ma hoian seda lihtsalt selleks, et lihtsalt igaks juhuks, kui tekib nagu mingisugune külmatunne või midagi, siis ma tavaliselt võtan ühe, et siin on mingi 18 milligrammi, et see on nagu üle selle päevasest vajadusest, aga see ei ole nagu tohustuskoguses. Teine järgmine asi on siis CoQ10, et siis kaasensüüm 10 ja see aitab kõige rohkem aitab siis südame ringusele või südame funksioonile ja ka üleüldisele energia tootmisele, mitokondritele on kasulik. Jah, et see siis longevity supplement, seda ma võtan iga päev. Ma võtan ka siis seda K2 peaaegu iga päev ja see K2 aitab ka siis samamoodi sellele kaasa, et südamedele ja ka luustikule kasulik. Kui ei ole soovi nagu maksa süüa või maitse, siis on ka sellised need maksakapslid, nii-öelda, kus on siis nagu dehydreeritud maks, see kapslisse pandud, et see on nagu lihtne viis saada, et see on nagu põhimõtteliselt nagu päris toit. Seda ma võtan siis päevadel, kus ma tavaliselt ei söö mingisugust maksa, midagi sellest. Teistest toiduainetest ma võtan ka siis glütsiini, mis on aitab paljudele asjadele kaasa, aitab põletiku maandada, oksidatiivset stressi alandada, metülatsioonile aitab kaasa ja ka siis pikaealisust soodustav aminohape. See on nagu väga lihtne sõike aminohape. Tavaliselt saab seda näiteks mingist tarretisest või sõikestest nagu luuidist ja sõikestest asjadest kõrvuste koha pealt, aga see toidulisandena on ka tegelikult väga kerge viis saada siis piisavalt koguses seda glütsiini. Et see on üks mu kõige paremaid või üks kõige lemmikumaid toidulisand, mis ma võtan. Võtan ka kreatiini, mis on siis kõige rohkem teatakse seda kui jõusaali toidulisandena. Aitab lihas kasvatada ja jõudu soodustada, aga ka see on siis ka kognitsioonile on kasulik ja luustikule kasulik ja ka anti-aging tegelikult. Et näiteks kui näiteks jah, see aitab ka siis ennetada teatud nagu vananemisega tulevad haigusi. No ma ei tea, ma otsas nagu praegu rohkem ei oska öelda, mida veel välja tuua. Ma võtan näiteks mõnikord võtan ka mingi seda resveratrooli, mis on ka mingi sõike longevity supplement. Aga tavaliselt mingit proteiinipulbrid võtan mõnikord ja aminohapeid ka. Minge vaadake see videot, seal on neid asju, mida ta näitab veel rohkem ja tegelikult üks Eesti toode ka olemas seal see sama Black Stuff jama, et võibolla paljud on kuulnud ka sellest juba ka, et ma ise olen ka enda kanalis sellest rääkinud ja seda nagu natukene mingi määral inimest tutvustanud ka, et ma ise tarbin ka Black Stuffi ja vahepeal seente vägi seda Cordycepsi on praegu hetke kasutuses, aga Black Stuffil oli, mul praegu meelda, see video mainisid ka, et Black Stuff oli, millega see võrdlis, seda mäletan, ma sõtsin, et Black Stuff on nagu steroididel, et siis ma mäletan, mul see Black Stuffi üks eestadajates, kes Eestis maale tooja, ja ütles, et siis teine toode neil on see Trinero, mis on siis selle kanepiga, nii-öelda, mitte siis CBD, aga mitte siis CBD, aga ta ei ole siis nii-öelda selle toimainegaine, et sa ei saa laksu kätte sealt, aga et siis see on nagu Black Stuff omakorda veel, nii-öelda nagu topek kikina, et haiguste korral siis treener võib võtta. See oli jah, see Shilajit, Black Stuff on nagu Shilajit steroidide peal, et see Shilajit või Muio või mis see nimi on, et see on ka siis sõike mineraali rohke, ma ei tea, huumus või sõike asi, et ja siis orgaaniline aine ja see Black Stuff on ka nagu põhimõtteliselt selle sama idee baseeriv, selle samal ideel baseeruv, et ka siis, aga sellel on ka siis lisatud juurde nagu need huum ja full leave up happed, mis siis seda energia tootlikust soodustavad. Nii et minge vaadake järgi ja vaatan, see küsimus tuli ka,
Ja kas nõgese ekstrakt oleks turvalisem toidulisandina, kui on rauapuudus? Võimalik, et noh, see nõgeses ma arvan, et on natukene rauda ja spinnatis ka. Aga sellega on, no see võib toimida, ma arvan, et see võib küll toimida, aga sellised nagu see on erinevad rauatüübid ka, on see heemraud ja siis mitte heemraud ja see ütleme heem on siis aktiivne rauavorm, mis soodustab rohkem hemoglobiini ja seda sa saad siis nagu ainult punasest lihast ja taimsed on siis mitte heem. Et see on võibolla on võimalik seda siis ületada, kui sa tarbid rohkem seda mitte heemrauda, aga ütleme, kui sa tarbid heemrauda, siis sa saavutaksid selle efekti nagu väiksema kogusega. Okei. Kuule, aga väga, väga tänan sind, Siim. Väga, väga äge. Päris palju jälle sai inimeste jagada info. Ma sain vähemalt siia hunniku asju kirja endale ja need kõik asjad tooma välja ka pärast. Homme siis tulevad saate, tuleb see saade homme välja. Kris Kala YouTube'i siia Facebooki tuleb tuu kohe. Ma annan eraldi videona ka ülesse siia. Ja samuti ka siis jagan linke homme podcasti kuulemiseks erifailina, et seal küll pilti ei näe, aga siis YouTube'is on pilt ka olemas, kui soovid koos pildiga vaadata. Aga toon kõik need välja ka ja toon ka viited Siimu raamatule ja siis ka nendele mainitud sinu poolt mainitud nendele vitamiinimineraalidele koos selle linkiga, mis sul endal olemas on ka, et siis Siimu kaudu saab päris mõnes kohaski saab soodsamalt endale teinegi tellida. Nii et aitäh teile, kes te siin olite meiega, täna ei meid rohkem, väga äge. Ja egas midagi, aitäh sulle Siim veel kord ja näeme sinuga juba esmaspäeval ja teie ka. Esmaspäeval on viimane viies ja seal me räägime siis, kohe vaatame üle, seal me räägime viiendas, räägime pikaealisusest, surematusest, vananemise aeglustamisest ja isegi selle peatamisest, vitaalsusest, elujõust ja sellega me lõpetame selle sarja ka. Nii et aitäh teile ja näeme. Tšau!